Ирыстон у хӕххон бӕстӕ, хӕхтӕ сты ирон адӕмӕн сӕ гуырӕн авдӕн, сӕ фарн ӕмӕ намыс хъахъхъӕнӕг. Алы ирон мыггаг дӕр абоны онг у баст йӕ фыдӕлты уӕзӕгимӕ фидар ӕмӕ хъомысджын уидӕгтӕй. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕм сты кувӕг, Хуыцаумӕ йе сконд зӕдтӕн кадгӕнӕг адӕм. Абон кӕд хӕхты цӕрӕг бирӕ нал ис, уӕддӕр алы мыггаг дӕр ӕнӕмӕнг фӕцӕуы ӕрвылаз кӕцыдӕр коммӕ йӕ фыдӕлты дзуӕрттыл йӕхи бафӕдзӕхсынмӕ. Фыдӕлты ӕмбисонд куыд амоны, афтӕмӕй Ирыстон хохӕй быдырмӕ у зӕдты бадӕн, Ирыстон хохӕй быдырмӕ у дзуарджын бӕстӕ. Ацы арф мидисджын ныхӕстӕн ӕвдисӕн уыдысты бирӕ цымыдисаг цаутӕ. Быдыры хъӕуты цӕрджытӕн-иу зӕдтӕ сӕхи куы раргом кодтой, ахӕмтӕ. Афтӕ фӕзындысты дзуӕрттӕ Джызӕлы, Фарныхъӕуы, Цӕлыччы, Даргъкъохы, Хуымӕллӕджы, Бӕтӕхъойыхъӕуы, Ольгинскӕйы ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Уӕдӕ абон ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр хай кӕм ӕрцардысты, уый нӕ сӕйраг сахар Дзӕуджыхъӕу дӕр ӕвӕгӕсӕг нӕу уӕларвон цӕстдарджытӕй. Ам дӕр, Ирыхъӕуы сӕрмӕ хъӕдрӕбын ӕнудӕсӕм ӕнусы Хуыцау раргом кодта адӕмӕн сӕ фыдӕлты, аллонты рагон куывддон бынат. Уыцы диссаджы хабар фӕци уӕд таурӕгъы дзуринаг. Иу заман Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытыл сыстад рын, ницуал хос ардтой адӕм карз низы ныхмӕ. Уӕд, дам, Ирыхъӕуы цӕрӕг кувӕг лӕг Гуырцъыты Пипомӕ йӕ фыны фӕзынд лӕгты дзуар ӕмӕ йын загъта: адӕмы низӕй фервӕзын кӕнынӕн кӕй ис иунӕг хос, хъӕуы сӕ Хуыцаумӕ батабу кӕнын, сӕхи йыл бафӕдзӕхсын. Уый тыххӕй Пипо райсомӕй раджы хъуамӕ рацыдаид фосы размӕ ӕмӕ уыдонӕй цы урс гал рахицӕн уа, уый фӕдыл цӕуын. Гал кӕм ӕрхуысса, уыцы ранӕй аргӕвдын ӕмӕ уым, рагон ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, адӕмы бафӕдзӕхсын Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл. Уӕд адӕм фервӕздзысты. Хъӕудзӕн ма ныссадзын уым тӕрсбӕлас дӕр, цӕмӕй адӕм фылдӕр кӕной, загъта Пипойӕн лӕгты дзуар. Ӕрмӕст дӕхӕдӕг уыцы бон ахицӕн уыдзынӕ дӕ цардӕй. Бакӕн афтӕ, кӕд дӕ ныфс хӕссыс ӕмӕ дӕ адӕмӕн баххуыс кӕнын фӕнды, уӕд. Уыцы ныхӕстимӕ лӕгты дзуар цӕхӕркалгӕ стъалыйау атахт уӕлӕрвтӕм. Пипо та фестад райсомӕй раджы ӕмӕ сӕххӕст кодта ӕппӕт дӕр, лӕгты дзуар ын куыд бафӕдзӕхста, афтӕ. Ӕмӕ адӕм ӕцӕгдӕр фервӕзтысты карз низӕй. Пипо та йӕхӕдӕг куывды фӕстӕ райсомӕй ахицӕн йӕ цардӕй. Адӕм райдыдтой кувын Хуыцауы дзуармӕ. Фӕлӕ куывддон бынат ноджы рагондӕр кӕй у, уый сбӕрӕг кодтой ахуыргӕндтӕ. Археологон иртӕстытӕм гӕсгӕ ӕстӕм фарӕстӕм ӕнусты Дзӕуджыхъӕуы хуссарварсырдыгӕй уыдис Аланты стыр сахаруат. Уымӕн йӕ астӕуккаг хайы абон ис телеуынынад Алани, йӕ цӕгатаг фарсы та Ирыхъӕуы фыццӕгӕм скъола, абон Ӕллон гимназ. Ирыхъӕуы кувӕндоны бынаты та уыцы рагон заманты аллон адӕм куывтой лӕгты дзуармӕ. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ кувӕндӕттӕ ацы уаз бынаты уыдысты ноджы фылдӕр. Иу ӕрыгон ирыхъӕуккаг лӕппу нын радзырдта ахӕм тӕмӕссаг хабар Ирыхъӕу дзуары тыххӕй. Уый йӕ сабибонты арӕх уыдта уыцы иу диссаджы фын. Фестадис-иу Ирыхъӕуы хъӕдастӕу цыдӕр рагон кувӕндоны. Фӕстӕдӕр уыцы фын нал уыдта, рӕстӕг цыди, лӕппу бахъомыл ис ӕмӕ та ногӕй дыууӕ азы размӕ райдыдта уынын йӕ фыны уыцы дзуар. Ӕрмӕст ын ацы хатт цыдӕр зӕды хай бӕлвырд загъта: Ай у Авддзуары кувӕндон. Ӕрцыд уын афон рагон Авддзуармӕ ногӕй куывды цӕуынӕн, зӕгъгӕ. Бамбарын ын кодта, кӕддӕр фыдӕлты заманты абоны Дзӕуджыхъӕуы сӕрмӕ кӕй уыдис егъау куывддон бынат, цалдӕр дзуары ӕмӕ найфаттимӕ. Ӕмӕ фыны равдыста лӕппуйӕн фӕндаг уыцы табуйаг зӕхмӕ. Уый цыди хъӕды астӕуты Ирыхъӕуы Хуыцауы дзуары бакомкоммӕ. Бацамыдта йын уым фӕз ӕрдзӕвд бӕласимӕ. Йӕ ахӕм цымыдисаг цаутӕ баст ис нӕ сӕйраг сахары рагон куывддон бынатимӕ. Абон Ирыхъӕуы дзуары кӕрт ӕмӕ йӕ агъуыст сты аив, сыгъдӕг, уый у адӕмы зӕрдӕбын архайды ӕвдисӕн. Мах бабӕрӕг кодтам дзуар бӕрӕгбонӕй къуыри раздӕр ӕмӕ дзы баййӕфтам Ирыхъӕуы фӕсивӕд зиуӕй архайгӕйӕ. Уыцы бон алы бӕлас дӕр чъырӕй цагъд ӕрцыд. Бӕлӕсты бынтӕ, йӕ алфӕмблай ӕрбацӕуӕнтӕ, асинтӕ бӕстон ӕфснайд ӕрцыдысты. Урс ахорӕнӕй ногӕй цӕхӕртӕ скалдтой рагон куывддоны агуыридуртӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Ирыхъӕуы Хуыцауы дзуармӕ хъусдарджытӕ уыдис фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ. Нӕуӕдзӕм азты райдайӕны кувӕндоны рагон агъуыст заууатмӕ куы рцыд, уӕд зӕрдӕргъӕвд ирон фӕсивӕды фӕрцы хистӕртӕ амындӕй кувӕндон ӕрцыд цалцӕггонд. Уӕд афтигъон агъуысты фисынтыл уазнывтӕ скодта хӕдахуыр нывгӕнӕг Темраты Виктор. Фӕлӕ та фӕстаг цалдӕр азы мидӕг ногӕй бахъуыд дзуары уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын, хъус ӕрдарын, бафыдӕбон кӕнын, уымӕн ӕмӕ дзуары къулӕн алӕбырынӕй тас фӕзынд. Ардыгӕй ӕлыгыл ластой кирпичный заводмӕ ӕмӕ бӕстӕ байгом ис ӕмӕ бырын райдыдта. Мах ӕй фӕфидар кодтам. Тӕккӕ дзы дарддӕр проект ис ӕмӕ йӕ зӕххӕй скӕндзыстӕм, срӕсугъд кӕндзыстӕм. Стӕй дзы бӕлӕстӕ, кӕрдӕг дзы бакӕндзыстӕм ӕмӕ та бынӕттӕ сдзӕбӕх кой. Проект дӕр нӕм ис дзуары бын, куыд сдзӕбӕх кӕнӕм, куыд ӕй срӕсугъд кӕнӕм, адӕм хыз кӕнынц. Фыццаг уал мӕнӕ кӕмӕ дзурын алы хатт дӕр, уый Майырбег, Кусаты Майырбег, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Алы хабар дӕр, райдай мӕнӕ мемориал дӕр куы арӕзтам, ӕмӕ ӕртыккӕ дзуары бын дӕр фидар кӕнӕм, рӕсугъд кӕнӕм, уӕд Майырбегмӕ фӕдзуры, Майырбег, дӕ хорзӕх, уый хъӕуы, уый хъӕуы, уый хъӕуы, ӕмӕ та мын адӕмимӕ зонгӕ кӕны ӕмӕ дарддӕр уыцы адӕм зӕхх скӕнынц. Бирӕ хорз адӕм дзы и, ӕмӕ сыгъдӕгӕй чи ххуыс кӕны, бузныг алкӕмӕ дӕр. Зӕй афтӕмӕй рыййӕфтон ацы дзуармӕ. Зӕй конд нӕма уыди, зӕронд конд уыди урс кирпичӕй. Урс кирпич дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыди, фӕлӕ чъырӕй цагъд уыди гыццыл ахӕм арӕзтгонд. Стӕй уыд 90 дыккӕгӕм азы Мӕнӕ нӕ сыхӕгтимӕ змӕст куы уыди, уӕд лӕппутӕ нӕ хистӕртӕ амард бахордтой мӕ. Уӕдӕй райдыдтам гыццыл базмӕлӕм, бакӕсӕм, зӕгъгӕ мӕ. Нӕ хистӕрты Пагӕты Зауыр, Цомайты Тамерлан, ну номӕй-номмӕ сӕ бирӕ чидӕртӕ. Уыдонмӕ бавнӕлдтой мӕ дзы мӕнӕ абон цы уынӕм, ёй дзы скодтой, барӕсугъдой кодтой. Ирыхъӕуы кадджын дзуары бӕрӕгбоны рӕстӕг ардӕм сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ зӕрдиагӕй цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы хӕдзары акӕнын кусарт ӕмӕ кувинӕгтимӕ, ӕртӕ кӕрдзыны, физонӕг ӕмӕ бӕгӕныимӕ дзуармӕ ацӕуын. Кусарт акӕнын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдон хӕссынц ӕртӕ ӕртӕдзыхоны кӕнӕ уӕлибӕхы, бӕгӕны, дзыкка кӕнӕ кӕфы хай ӕмӕ мысайнӕгтӕ. Куывддон адӕм ссӕуынц кувӕндоны размӕ, ӕртӕ хатты ӕрзилынц йӕ алыварс рахизырдӕм цӕугӕйӕ, хинымӕр кувгӕйӕ, хи фӕдзӕхсгӕйӕ. Уый фӕстӕ кувӕндоны раз ӕрӕвӕрынц фынгыл сӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ сӕ скувы дзуарӕн лӕггад кӕнынӕн ӕвзӕрст кувӕг лӕг. Уый ӕрбацӕуӕг адӕмы, сӕ бинонты, сӕ сыхбӕсты, Хуыцау, лӕгты дзуар ӕмӕ Мад Майрӕмыл бафӕдзӕхсы. Уый фӕстӕ куывддон адӕмӕн сӕ бон у абадын хибарӕй фынджы уӕлхъус ӕмӕ бакувын уыцы сыгъдӕг куывддон бынаты. Кӕд дзуармӕ ӕрбацӕуынц Дзӕуджыхъӕуы алы кӕрӕтты куывды бадӕг адӕмы номӕй сӕ минӕвӕрттӕ, уӕд уыдон та сӕ кувинӕгтӕ скувын кӕнынц, сӕ мысайнӕгтӕ нывӕрынц, сӕхи сӕ сыхбӕстӕ дзуарыл бафӕдзӕхсынц ӕмӕ аздӕхынц фӕстӕмӕ, бахӕссынц кувӕггӕгтӕ сӕ сыхы бадӕг хистӕрты фынгмӕ. Ног дзуары хорзӕх нӕ уӕд, ног дзуар фыдбылыз сафӕг у, амонддӕттӕг у, фыдбылызӕй хӕст амондӕй хайджын куыд уӕд, уыцы амонд сау зӕгъӕд. Амин. Уӕ бинонтӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ дзӕбӕхӕй куыд цӕрат, нӕнизмӕ нӕ ма скуыдат, уыцы амонд сау зӕгъӕд. Амин. Дзӕуджыхъӕуӕн ай у ахъаззаг бынат. Афтид Ирыхъӕуы кувӕндон нӕу, ӕппӕт Ирыстоны кувӕндон у. Ам тӕккӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы уыйбӕрц фӕзилӕнтӕ ис фыдӕлтӕй абонмӕ, кӕцытӕ хъуамӕ алы ирон адӕймаг дӕр зона, цы тых, цы хъару вӕрди алы кувӕндоны дӕр. Абон Стыр Хуыцауы бон у. Ӕмӕ Хуыцауы бон ӕвӕдзы хуымӕтӕджы бон нӕу. Стыр Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕ сфӕлдыстысты йой номыл ӕмӕ уӕлдайдӕр ирон адӕмӕн уӕлдайдӕр ахъаз бакӕнынӕн хӕрзтӕ куы уӕрста Хуыцау, уӕд ма нын уӕлдай лӕвар бакодта ӕмӕ нын радта стыр зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, кӕцытӕ цӕргӕбонты ирон адӕймаг цы сфӕлдисгӕ бонӕй рацыди, ёцы бонӕй абонмӕ нӕ разӕй цӕуынц, мӕ нын стыр ахъаз кӕнынц. Хуыцаумӕ ма иунӕг адӕймагӕн дӕр фӕндаг нӕй, ис фӕндаг афтиддӕр зӕдтӕм мӕ дауджытӕм, мӕ ёдонмӕ кувӕм, ёдонӕй курӕм. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм ёцы рӕсугъд хъуыддӕгтӕ баззади. Уӕлдай ӕнцондзинад та ёй мидӕг у Алинӕ мӕ ардӕм куы рбацӕуын, арӕх цӕуын, арӕх цӕуын, цӕмӕндӕр мӕ зӕрдӕ мӕ ардӕм агуры, ӕргом бынат у, мӕ лӕг ардӕм куы сымбӕлы ӕмӕ ам хуызӕнӕн рӕсугъд бинонтӕ куы фенын, сылгоймӕгтӕ сылгоймаджы хуызы, кӕстӕртӕ кӕстӕры хуызы ӕмӕ алы бинонтӕ дӕр сӕ кӕстӕртимӕ ардӕм куы рбацӕуынц, мӕнӕ кувӕг лӕджы уӕлхъус куы рлӕууынц, сӕ сӕртӕ куы руадзынц, уӕд мын афтӕ ӕнцон вӕййы, афтӕ ӕнцон. Ӕмӕ фӕзӕгъын, ӕй стыр дуне скӕнӕг иунӕг кадджын, бынтон, бынтон сӕфтыл нӕма стӕм, нӕ хъуыддаг рӕстмӕ цӕуы, иунӕг ирон адӕймаг дӕр ирондзинад хӕссын куы фӕраза, уӕд хъуыддагӕн фесафӕн нӕй. Нӕхъӕн дунейӕн дӕр ахъаз у. Хуыцау ахӕм бон скӕнӕд ӕмӕ абон куыд райдзаст, бӕркадджын, фӕззыгон, бӕркад фӕллой ӕмбырдгӕнӕн бон у. Иры хистӕртӕ кувдзысты мӕ курдзысты, ӕмӕ хуыздӕрмӕ зӕрдиагдӕр кӕй куывд фӕхӕццӕ уа, уыдоны куывды мбал нӕ куывд дӕр фӕуӕд, ардӕм сыгъдӕг зӕрдӕйӕ йӕ кувинӕгтӕ чи рбахаста, йӕ сыгъдӕг хъуыдытӕ чи рбахаста, бузныг зӕрдӕйы чи зӕгъы, уыдон дӕр уыдон ӕмрӕнхъ куыд ӕрлӕууой, дуне сфӕлдисӕг не ппӕтӕн дӕр ӕмӕ не ппӕт дунейӕн дӕр ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Гыццыл ӕрыммӕ цӕуын райдыдтам, мӕ фыды мад-иу нӕ фыццаджы-иу раз сывӕллӕттӕ ӕфсымӕры уыдыстӕм, ӕртӕ ӕфсымӕры стӕм, мӕ-иу нӕ ӕркодта, йӕхӕдӕг-иу не ссыди, фӕлӕ-иу нын сырвыста ӕртӕ кӕрдзыны, кувинӕгтӕ, бӕгӕны, йӕхӕдӕг-иу бынӕй баззади мӕ-иу нӕм ӕнхъӕлмӕ касти. Мах-иу ссыдыстӕм, мӕ-иу дзуары лӕг скуывта, Мӕ адӕймаг-иу сывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ-иу уӕддӕр куыддӕр мӕ зӕрдӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр-иу цыма мын фенцондӕр и, афтӕ мӕхи гъӕдтӕн. Мӕ уӕд ӕрынмӕ цӕуӕм, ам зилӕм, ам ӕм кӕсӕм нӕ, нӕ дзуармӕ, нӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕргом ӕххуыс кӕн, ӕргом тыхджын дзуар у, нӕ фыдӕлтӕ дӕр ӕй тыхджын дзуар хуыдтой, мӕнӕ кӕстӕртӕ исты или исты хабар куы рцӕуы, уӕддӕр ардӕм фӕцӕуӕм нӕхи фӕдзӕхсынмӕ. Ӕргом дзуар у, ӕргомӕй ӕххуыс кӕны, сыгъдӕгӕй йӕм куы кувай, уӕд. Хӕдзары-иу бафӕдзӕхсын йӕ бӕрӕгбон, йӕ ардӕм цӕуынмӕ куы хъавӕм, уӕд уый размӕ ӕнӕфӕтджинагӕй дӕр ма бахӕр, иуӕй сыгъдӕг митӕ кӕн. Уыцы уынаффӕмӕ ӕрцыдыстӕм карз нозтимӕ, ардӕм адӕймаг ма цӕуа кувынмӕ. Адӕм цӕуынц бӕрӕгбонмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ цыфӕнды дзуары бынмӕ дӕр куыд цӕуа адӕймаг, афтӕ ардӕм дӕр афтӕ у. Хъуамӕ гыццыл адӕймаг ком бадара, ӕвзӕр ныхас, ӕвзӕр ныхасӕй ӕвзӕр хъуыдытӕй гыццыл фӕрсырдӕм айса йӕхи ӕмӕ дзӕбӕх сыгъдӕгӕй тар дзаумӕттӕ хъуамӕ ма скӕнай, ирд дзаумӕттӕ ӕрбацу, сыгъдӕг дзаумӕтты дӕ мысайнӕгтӕ цыхсмӕ сӕ батух, кувинӕгтӕ ӕрбацумӕ, бакувмӕ, ацумӕ дӕ хӕдзар дарддӕр дӕ дзуарбонӕн бакув. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ нӕ фӕзонынц ардӕм сӕракӕй дзабыртӕ дӕр не мбӕлы цӕуын, уый тыххӕй ма сӕ куы нӕ зонай, цӕмӕй конд сты дӕ дзабыртӕ, уыдон дӕр не мбӕлы рон ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр цы сӕракӕй конд сты, хъуамӕ алцӕмӕй дӕр адӕймаг сыгъдӕг уа, уымӕ гӕсгӕ. Ахӕм хабӕртты, ӕвӕццӕгӕн, хистӕртӕ хуыздӕр зондзысты. Махмӕ дӕр сӕ, махмӕ сӕ куыд ӕрхӕццӕ кодтой, мах дӕр сӕ афтӕ дарддӕр ӕрвитӕм. Диссаджы цау ма баст у кувӕндоны фарсмӕ бӕласыл цы барельеф арӕзт ис, уыимӕ. Уый дӕр у Темыраты Викторы къухӕй конд. Ацы стыр тӕрсбӕласӕн иу рӕстӕджы йӕ къалиу бахус ӕмӕ хъыгдардта дзуары агъуыст. Уымӕ гӕсгӕ йӕ акъуырдтой, фӕлӕ Виктормӕ уый аив нӕ фӕкаст ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ бынаты ирон лӕджы сурӕт саразын. Райдыдта йыл кусын, фӕлӕ йын цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ уади саразын, йӕхи зӕрды цы уыди, уый. Рауад ын ацӕргӕ лӕджы фӕлгонц. Уалынмӕ кувӕндонмӕ Ирыхъӕуы хистӕртӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ бӕласыл лӕджы сурӕт куы федтой, уӕд ныддис кодтой, уымӕн ӕмӕ дзы базыдтой дзуары фыццаг кувӕг лӕгтӕй иуы. Кӕсут ма, цы аив сты адӕм, кӕстӕртӕ дӕр цӕуынц, сӕхи фӕдзӕхсынц ӕмӕ не ппӕт дӕр арфӕ кӕнӕм, цӕмӕй нӕ сомбон абоны бонӕй уа амондджындӕр, нӕ фыдбылыздӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр. Мах ссыдыстӕм Ирыхъӕуы кувӕндонмӕ, Уастырджийы кувӕндонмӕ, цӕмӕй нӕхи бафӕдзӕхсӕм, цӕмӕй Хуыцауӕй бар ракурӕм, ӕмбарӕм ӕй, царды хорздзинӕдтӕ бирӕ и, мӕ хорздзинӕдтӕй ацы адӕм мӕнӕ цы дзыллӕтӕ ӕртымбыл и, канд уыдон нӕ, фӕлӕ Ирыстоны чидӕриддӕр Хуыцаумӕ кувы, зӕдтӕй хорздзинӕдтӕ агуры, уыдон сӕ хайджын уӕд. Сӕйраг миниуджытӕ куы бӕрӕг кодта Хуыцау, уӕд сбӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад фыццаг, ӕнӕмаст, нӕ фыдбылыз ӕмӕ фӕллойы бӕркад. Ӕмӕ Саламаты Рустам мӕнӕ адӕймаг куы фӕтыхсы ӕмӕ хъыгагӕн куы фӕрынчын вӕййы, уӕд фыццаг бацагуры дохтыры. Рустам у ӕрыгон дохтыр, фӕлӕ у сгуыхт дохтыр. Уӕлдайдӕр ма мӕнӕ тӕссаг куы вӕййы адӕймагӕн кӕнӕ цӕрдзӕн, кӕнӕ нӕ цӕрдзӕни, уӕд йӕ уд вӕййы Рустамы къухы. Уымӕн мӕ реанимацийы сӕргъыл лӕууы ӕмӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ фӕци адӕмӕн ӕмӕ йӕ ноджы фылдӕр хорздзинӕдтӕ фӕуын фӕнды ӕмӕ уый тыххӕй стӕм абон ам дӕр, цӕмӕй бар ракурӕм Хуыцауӕй ӕмӕ йе зӕдтӕй, кӕд раст фӕндагыл лӕуд цӕуы Рустам, уӕд йӕ къухы бафтыд. Хер кӕд мыййаг нӕ, уӕд та йӕ Хуыцау бакъуылымпы кӕнӕд. Ирыстоны адӕм абон бӕрӕгбон у мӕн сӕ абон мын ам цыдӕриддӕр дзӕбӕх куывдтӕ скодтой, уыдон иуылдӕр куыд схастой мӕ нӕ низтӕ нӕ фӕйнӕрдӕм куыд ахизой, афтӕ. Сыгъдӕгзӕрдӕ ӕрбацыдыстӕм. Мӕн афтӕ фӕндыд, цӕмӕй адӕмӕн балӕггад кӕнон. Мӕ кӕд мӕ бон у, уыйас фӕуа, уӕд цӕмӕй адӕм сте сомбон афтӕ зӕгъой, мӕ дзӕбӕх адӕймаг уыд. Чи зоны, куыд ӕрвыстой ам дзуары бӕрӕгбон Ирыхъӕуы рагондӕр цӕрджытӕ, алантӕ. Уыдаид дзы стыр симды фӕз ӕмӕ найфаттӕ. Уыцы хъуыдымӕ гӕсгӕ ам 2000 азты райдайӕны Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ архайдтой саразын стыр бӕрӕгбӕттӕ, кафт, зард ӕмӕ ерыстимӕ. Фӕлӕ фӕстаг азты иуӕй дзуары ӕрбацӕуӕнтӕ ӕмӕ фӕзуат цалцӕггонд нӕма рцыдысты, иннӕмӕй та, хъыгагӕн, адӕмӕй иутӕ бӕрӕгбон скӕнынц Майрӕмы куадзӕны мӕйы фӕстаг хуыцаубоны, иннӕтӕ та Рухӕны мӕйы фыццаг хуыцаубоны. Уымӕн ӕмӕ Ирыхъӕуы дзуары бӕрӕгбон хъуамӕ уа Майрӕмты фӕстӕ цы хуыцаубон ӕрцӕуы, уӕд. Майрӕмтӕ та ирон нымадмӕ гӕсгӕ вӕййынц майрӕмбоны. Фӕлӕ бирӕтӕ бӕттынц чырыстон динӕй ӕрбайсгӕ дыууын ӕстӕм августимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕммӕ бӕрӕгбӕтты нымад кӕддӕриддӕр цыди ӕрмӕст къуыритӕм ӕмӕ къуырийы бонтӕм гӕсгӕ, нымӕцтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ. Уый тыххӕй бӕрӕгбон ӕрцӕуы конд дыууӕ хатты. Ӕмӕ афтӕмӕй дзуармӕ ссӕуӕг адӕмӕн сӕ куывды тых рауайы иумӕйаг хъомысджыны бӕсты дыууӕ ӕмбисыл дихгондӕй. Абон дыууын ӕстӕм август у ӕмӕ чырыстон динмӕ гӕсгӕ абон у мӕрдты бон. Фӕлӕ ирон уырнынадмӕ гӕсгӕ уый ницы бар дары. Ӕмӕ ирон уырнынадмӕ гӕсгӕ абон у махӕн нӕ дзуары бон. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ нӕ хӕццӕ кӕнӕм. Бирӕтӕ хӕццӕ кӕнынц, фӕлӕ ирон адӕймаг мӕрдтӕм. Никуы сидтис ӕмӕ никуы сӕ хъуыды кодта хуыцаубоны. Хуыцаубон у Хуыцау, йӕ ном йӕ уӕлӕ хуыцаубон у ӕмӕ абон кувӕн бон у. Тынг рагон дзуар у ай, ирон дзуар у. Ӕмӕ мах дӕр ӕппӕт ирон адӕмимӕ абон бӕрӕгбон кӕнӕм, дзуарбон кӕнӕм. Фыдӕлтӕй куыд баззадис, афтӕ. Раг фыдӕлтӕй ай тынг зӕронд дзуар у, куыд ӕй зонын, афтӕ ма. Аланты замантӕй ацы бынаты куывтой нӕ фыдӕлтӕ дӕр. Абонӕй куыд кӕсӕм, афтӕ ирон адӕм ардӕм цӕуынц, сӕхи фӕдзӕхсынц. Дзуӕрттыл мӕныл не ппӕтыл дӕр дзӕбӕхӕй куыд цӕуа ацы бӕрӕгбон азӕй-азмӕ ахӕм амонд нӕ уыд. Баззад ахӕм ирон ӕмбисонд, ӕппынфӕстаг, заманты кӕроны адӕмы рӕствӕндагыл бафтаудзӕн ӕрмӕст фыдӕлты фарн, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фарны вӕрӕнтӕ ӕнӕбын арвау ӕгӕрон сты, фӕлӕ нӕ алӕмӕты хӕзнатӕм бафтӕн ис ӕрмӕст сыгъдӕг зӕрдӕйы дуарыл, уды рӕстаг архайды фӕрцы ӕмӕ Стыр Хуыцау ирон адӕмӕн йӕхимӕ цы кувыны фӕндаг сфӕлдыста, ууыл фидар къахдзӕфтӕй цӕугӕйӕ.